كاين هذا ليكزو راح يبين لنا الفكره يوضحها لنا مليح. هذا ليكزو 1 قال لك لو ديسك دو ريون ار اي مومون دينيرتي جي est égal à 1 demi mr au carré. هذه لا غولاسيون عندها علاقه بالروتاسيون. دوك نشوفوا roule sans glisse, c'est-à-dire lorsqu'il tourne de θ, son centre de gravité se déplace de x est égal à r θ. معناتها هنا عندنا la relation entre x et θ, deux variables. Donc au cours de ce mouvement oscillatoire, le ressort est déformé de x, ça veut dire comprimé ou allongé de x par rapport à la position de repos ou d'équilibre. Première question, trouver l'équation du mouvement à l'aide de, premièrement, la méthode de Lagrange, deuxièmement, le principe de la conservation d'énergie totale. معناتها هنا طلب منك l'équation différentielle المعادلة التفاضلية بطريقة لاغرانج طريقة conservation d'énergie اللي هي انحفاظ الطاقة. دروك نشوف الأولى première question l'équation différentielle. Donc Lagrange donc L égale EC moins l'énergie potentielle. Premièrement نعينوا ال EC ونعينوا ال EP ومن بعد نديروا la soustraction entre EC et E. donc EC égale شا عندنا هنا كون نشوفوا في الشيما تاعنا عندنا لينيرجي سينيتيك تاع الغوطاسيون خاطش هذا لو ديسك راه يدور وميم طون راه يكستلنا في الغوسور معناتها عندنا لينيرجي سينيتيك تاع الغوطاسيون بلس لينيرجي سينيتيك تاع لو ديسك هذا لو ديسك مين راه يتحرك معناتها عندنا لينيرجي سينيتيك دو غوطاسيون بلس l'énergie cinétique de quoi? De disque. Donc, l'énergie cinétique égale. L'énergie cinétique de la rotation, la formule est 1 demi G θ point au carré. C'est-à-dire, la rotation est 1 demi G θ point au carré. Plus 1 demi dans le disque normal, qui est à la masse. M x point au carré. Donc, كيما هنا كنت بغيت تسمي هذا لو سيستيم اوسيلاتور هارمونيك ليبر نو امورتي. ليبر علاش؟ خاطر مكاش فورس راه يتاثر هنا ونو امورتي مكاش لامورتيسور اللي راه يقلل لنا بالطاقه. معناتها اوسيلاتور هارمونيك ليبر نو امورتي. وكنت تبغي تشوف لو دوغري دو ليبرتي كنت بغيت تحسبها لو دوغري دو ليبرتي. دوغري دو ليبرتي ايتيغال لو نومبر دو فاريابل. شحال عندنا من فاريابل؟ عندنا ثيتا اي اكس. دونك عندنا دو فاريابل موان شحال عندنا من علاقه تربط بين اكس و ثيتا. شحال عندنا من علاقه؟ معناتها عندنا غير علاقه واحده اللي هي هذه اكس ايتيغال ار ثيتا. معناتها عندنا غير واحده موان 1 ايغال 1. دونك لو دوغري دو ليبرتي ايغال 1. معناتها عندنا اون سول ايكواسيون ديفيرونسيال دونك ايغال 1 ديمي. وراه معطينا بلي اكس ايغال ار ثيتا. معطينا اكس ايغال ار ثيتا. دروك لازم نرجعوها او سي اما اون فونكسيون دو اكس ولا اما اون فونكسيون دو ثيتا. هنا راهي ثيتا و اكس معناتها لازم نرجعوها فاريابل واحد. معناتها نخرجوا ثيتا ايغال اكس سور ار امبليك هنا راه عندنا ثيتا بوين. هنا راه عندنا ثيتا بوين معناتها ثيتا بوين ايغال كوا اكس بوين سور ار. دروك نانجكتيها هنا EC égale 1 demi G θ point 1 demi au même temps G شحال راه معطينا هنا G راه معطينا هنا 1 demi MR au carré 1 demi MR au carré. دروك نعوضها fois G اللي هي 1 demi MR au carré multiplié fois θ point au carré معناتها x point au carré sur r au carré. X point au carré sur r au carré plus 1 demi mx point au carré. 1 demi mx point au carré. دروك هنا 1 demi c'est 1 sur 4 هذه simplifie donc l'énergie cinétique égale à quoi 1 sur 4
puisque 1 demi fois 1 demi, m x point au carré, plus 1 demi m x point au carré. Donc l'énergie cinétique égale 1 sur 4 plus 1 demi, c'est 3 sur 4. Sur 4, m x point au carré. Donc l'énergie potentielle. L'énergie potentielle égale, عندنا l'énergie potentielle تاع الرسور plus l'énergie potentielle تاع الديسك. بصح هنا الديسك راه مع الارض معناتها الاش ايغال 0. دونك l'énergie potentielle de poids égale à quoi égale à 0 خاطش الاش راه 0. دونك عندنا l'énergie potentielle تاع الرسور اللي هي 1 demi kx au carré. kx au carré. دونك دروك ندير E C moins EP. هذه مهمة. Donc L égale EC اللي هي 3 sur 4 m x point au carré moins 1 demi kx au carré. هذه هي L. Donc دروك نديرو لاغرانج. نديرو la dérivée. Donc d rond L par rapport à x point et d rond L par rapport à x égale. Donc دروك نشتقوا L par rapport à x point. دونك هنا شاتو لينا هنا بالنسبه ل x point معناتها x point راه عندنا غير هنا عندنا x معناتها هذه تروح لنا بالزيرو نعتبروها ثابت. دروك 2 تهود مع 2 سامبليفي كما تولي 3 sur 2 m x point égale 3 sur 2 m x point implique d خاطش نشتقوها بارابور لو طون L par rapport à x point ايغال هذه نشتقوها بارابور لو طون. معناتها كيما قلنا من راهي هنا تي وهنا راه عندنا اكس بوان هذه نعتبروها فونكسيون معناتها تزيد لو بوان كما تولي 3 sur 2 ام اكس كانت بوان تولي 2 بوان بويسك راهي فونكسيون خاطش هنا بارابور ا تي. دونك دروك بارابور ا اكس هذه تولي تروح بالزيرو هذه تروح بالزيرو معناتها نشتقو هذه معناتها تولي 2 تهود مع 2 تما تبقانا موان كا اكس دونك دروك ندير طرح بين دا ودا تما تولينا 3 sur 2 m x 2 بوان موان كا اكس موان مع الموان تولينا بلس كا اكس الموان تاع القانون مع الموان هذه ايغالا 0 خاطر راه اوسيلاتور هارمونيك ليبر نو امورتي. دونك ديفيزي بار 3 sur 2 m خاطش باش الاكس بوان تولي وحدها مضروب x 2 بوان بلس k فوا دوزيام sur 3 وي دروك تولينا دروك في المقلوب دروك تولي لك k هذا كاع الا بغيت تكتبها كيما k sur 3 sur 2 m x égale 0. دروك دير المقلوب هذا x 2 بوان plus ثم تولي 2k sur 3m 2k sur 3m x égale 0. دونك هذه هي دروك ليكواسيون تاعنا ليكواسيون دو x 2 بوان plus oméga 0 au carré x égale 0. Donc la pulsation propre oméga 0 au carré égale 2k sur 3m. معناتها اوميغا هي لا راسين دو 2k sur 3m. دروك نشوفوا دوزيام قالك بي قالك لا ميثود دو كونسيرفاسيون دينيرجي. دونك دروك كونسيرفاسيون دينيرجي قلنا بلي E total égale l'énergie cinétique plus l'énergie potentielle égale à constante. Donc l'énergie cinétique وجدناها بلي هي 3 sur 4 mx point au carré. Donc 3 sur 4 mx point au carré plus l'énergie potentielle c'est 1 demi kx au carré plus 1 demi kx au carré
égale à l'énergie totale, égale à constante. Donc, on va dire la dérivée. Donc, 3 sur 4, c'est constante avec m. Donc, d de x point qui me donne fois x point. X point fois x point. On va dire la dérivée. Sur dt plus 1 demi k d de x fois x sur dt égale à 0. Parce que la dérivée de constante, c'est 0. Donc, ثم تولي لنا هنا مشتق الأول في الثاني زائد مشتق الثاني في الأول. ثم تولي لك هنا تولي لك 2. 2 de quoi? De x2 point, x point. Donc, تولي لك 3 sur 2 m. هنا تولي لك مشتق الأول في الثاني هي x2 point fois x point plus x2 point fois x point. ثم تولي لك 2 de x2 point fois x point. 2 تروح مع 2 مع 4. Simplifie تولي لك m x2 point fois x point plus هنا x 2 خاطر غتولي لك x point fois x plus x point fois x. ثم 2 x point fois x تروح لك مع 2 ثم تبقى لك k. تبقى لك k fois x point fois x égale à 0. دروك هذه اللي صبناها هنا. نشوفوا الحاجة المشتركة بين هذا وهذا اللي هي هنا عندنا x point وهنا عندنا x point. دروك نديفيزو par x point. شنو تعطي لي؟ نديفيزو عطيني 3 عطي لي 3 sur 2 m x2 point plus kx égale à 0. Donc divisé par 3 sur 2. ثم تولي لك x2 point plus 2k sur 3m x égale à 0. وهذه هي نفسها l'équation différentielle اللي صبناها من قبل. هذه هي. Deuxième question, قال لك calculer la pulsation propre pour m égale à 1 kg et k est égal à 4,5 Newton par mètre. Donc la pulsation propre رانا واجدينها اللي هي oméga 0 au carré égale à ça 3k sur 3m égale 3 multiplié k شحال عطاها لنا؟ k عطاها لنا 1 kg m est égal à 1 kg et k 4,5 fois 4,5 sur 3 puisque m égale à 1 kg. Donc هذه هي تحسبها. Pardon, هنا 2 هنا غلط. هنا 2 fois 4,5 est égal à 2 fois 4. C'est la racine de 3 radian par seconde. Donc, troisième question, il a trouvé l'amplitude A et la phase phi. Sache que, initialement, la masse a un allongement de 2 cm avec une vitesse de 2 cm par seconde. هنا شرح عطينا les conditions initiales à x égale à 0 et la vitesse initiale اللي هي v0. Donc حنا نعرفوا بلي la solution de cette équation différentielle اللي وجدناها اللي هي x en fonction de t égale à كما اللي درناها من قبل a cosinus oméga 0 t plus phi. Donc حنا اوميغا 0 صاي وجدناها. حنا شنو نعرفوا نكتبوها كيما هكا ايغالا ا كوسينيس اوميغا 0 سي لا راسين دو 3 تي بلس في. هذه هي قاش لا راسين دو 3 اللي وجدناها. اكس بوين en fonction de t égale à quoi? Égale à a. La racine de 3 تخرج. La racine de 3 le cosinus, la dérivée c'est moins sinus, la racine de 3t plus phi. Donc nous les conditions initiales. هذه la vitesse وهذه c'est la trajectoire. Donc x en fonction de 0 égale à a cosinus phi, puisque t égale à 0 donc phi. X point اللي هي نجمو نكتبوها v0
égale à moins A, la racine de 3 sinus phi. هذه هي. هادو هما زوج اللي راهم عندنا. وهذه égale à quoi? x0. x0 initialement c'est 2 cm. Donc égale à 2. Et la vitesse initiale égale à quoi? 2. Donc 2. عطينا هنا 2. دروك شنو نديرو باش نوجدو لا فاز؟ دروك نديرو سينيس على كوز باش تعطينا طونجونت. معناتها سينيس على كوز يفترض علينا نقسمو 2 sur 2. Donc moins a la racine de 3 sinus phi sur a cos phi. Cosinus phi égale à 2 sur 2. Égale à quoi? Égale à 1. Donc simplifie a à a moins la racine de 3 sinus phi égale à 1. Donc sinus phi, pardon, sinus sur cos, c'est tangente, moins la racine de 3, tangente phi égale à 1. Donc tangente phi égale à moins 1 sur la racine de 3. Donc phi égale à quoi? Arc tangente moins 1 sur la racine de 3. Égale à quoi? Égale à moins p sur 6. Égale à moins p sur 6. هذه هي la phase phi. هذه هي la phase phi. Moins p sur 6. Donc دروك نوجد خاصني نوجد لومبليتود. نوجدها غير من لومبليتود. عندي a cos sinus phi égale à 2. A cosinus phi égale à 2. Donc, A égale à quoi? 2 sur cosinus phi. Phi égale à quoi? Moins p sur 6. Moins p sur 6. Donc, moins p sur 6. ونجم نكتبها cos p sur 6. خاطش الموان تنجم تنقلع. Égale à quoi? 2 sur cosinus p sur 6. C'est 0,866 égale à 2,3 cm. Donc A, l'amplitude égale à 2,3 cm. وهذا هو l'exercice تاعنا.